As the deer panteth for the waters, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Ñawirisunchis kunan Bibliata. San Juan pusaq t'aqaypi uj ch'illay pacha ñuqa ñawirisaq. San Juan pusaq t'aqaypi mask'ariychis. Jesusqa Olivos orqoman rirqa, q'ayantin sut'iyaytataq temploman Jesús kutirejtin, llaqtamanta may chhika runas qayllaykorqanku. Jesustaq tiyaykukuspa chay runasman yachachiyta qallarerqa. Jinapi leymanta yachachejkuna fariseoswan ima payman pusamorqanku juchichakuypi taripasqa warmita. Chawpinkupi sayaykuchispataq Jesusman nerqanku: Yachachej Señor, kay warmita khuchichakushajta taripayku. Moisespa leyninpitaj kamachiwayku kay jina warmista rumiwan ch'anqaykuspa wañuchinaykuta, qanri ima ninkitaj? Nispa. Chayta nerqanku imaynatachus Jesusta kutichinanta yachayta munaspa, chayman jina payta ch'akataykunankupaj. Jesusri k'umuykuspa pampapi dedonwan qhelqayta qallarerqa. Anchatapuni runas payta tapojtinkutaj sayaykuspa paykunaman nerqa: Mayqenchá qankunamanta mana juchayoj kankichej chay kaj ñawpajta kay warmita ch'anqaykuchun, nispa. Chayta niytawantaj watejmanta k'umuykuspa pampapi qhelqallarqapuni. Runastaj chayta uyarispa ujmanta uj llojsiporqanku, machu runasmanta qallarispa waynaspi tukukuspa. Jesustaj sapallan qhepakorqa, jinallataj chaypi kasharqa chay warmipis. Chanta Jesús k'umuykusqanmanta sayarispa warmita nerqa: Maytaj chay runasri? Manachu mayqenpis juchachasunki? Nispa. Warmitaj nerqa: Mana pipis, Señor, nispa. Jesustaj payman nerqa: Ñuqapis manallataj juchachaykichu, kunanqa ripuy, amataj ujtawan juchallikunkichu, nispa. Kaykama ñawirinchis. Kunan paqarinpi manchay kusisqas kasharqayku chay expresidente Zambiamanta hamusqanmanta. Qallariyninpi chay presidente qowarqayku 44 acreta chaypi llank'arinaykupaj. Mana tiempoyku karqachu uj audienciata ruwanallaykupajpis presidentewanqa. Chaymantapis kapuwarqayku ceremonia construccionmanta, chantapis nerqayku mana audiencia kasqanta. Ñuqayku rirqayku chaynejman. Ñuqa mana yacharqanichu allinta, chantapis uj carro kutirimusarqa. Chanta waturerqayku imataq chaypi nispa, imataq kasan. Soldadosqa chaypi ñanta ruwasarqanku, pero paykunaqa pantasqanku, chaymanta watejmanta paykuna ruwasarqanku. Ñuqayku chaypi samasarqayku chay colegio edificionpi. Chaymanta uj tiempo pasqanmanta presidente carron hamusarqa chay edificioman. Presidenteqa risaspa mana ñan karqachu, kutirinan karqa maypis kasharqayku chayman. Diosqa manchay k'achatapuni chay tiempota saqewarqayku audiencia kananpaj presidentewan. Chantapis chaypi kay palabrata compartiaterqayku, orayaterqayku, manchaytapuni pachi qosarqayku. Chay eventoqa thaskirisarqapuni. Ñuqa presidenteq ladoman chukuykurqani. Runataq tusarqa, chantapis qayllaykamuq kanku. Presidenteqa qullqita quq chay runasmanqa. Ñoqapis qonay karqa pero mana kapuwarqachu phisullaypis billeteraypiqa. Mana maymantapis mañarikuy aterqanichu nitaq bancomanpis riy aterqanichu chay ratopiqa. Ñoqa mana chay yachayninkuta yacharqanichu imaynatataq ñoqa qhipakuyman karqa chaymi uj mama tususarqa. Mana ñoqa payman qolqeta qorqanichu chantapis makiman hap'iykukuytawan paywan tusuyta qallarerqani presidentepis yaykumorqa watejmanta tusullasarqataq chaypi tusurisarqayku chaypi jatun sumajtapuni chay fiesta kaporqa kapuwarqayku chay ceremonia chay apertura construccionmanta nisqa qallarerqa tukuy sonqowan payqa yanapawarqayku kay tiempopi. Ñawpaqta ñuqayku rirqayku chay ceremonia apertura de construcción nisqaman chaypi mosoq kaq presidente kasarqa mana ñuqa qhawarqanichu ñawpaq presidentetaqa ñuqa chhikatapuni payta qhawariy munarqani chantapis waturqani qan riqsinkichu maypichus chay expresidente maypis kashan chayta nispa arí nispa payqa riqsirqa qanqa apayta atiwankimanchu kay evento tukukusqanmanta arí arí niwarqa ch'isiyaykunpiña karqa ñuqayku rirqayku chay presidenteq wasinman chay matrimonio presidenteta manchay kusisqa kasarqanku. Ñuqa puñuyta ima munarqani wasinpi chantapis mana allin kaspa hinarqa chayqa chanta lluqsipullarqani waqalluparlayku chantapis waj suyuman kayku mana sunqunta riqsispa ñuqayku qallaykuyku payman chiqatapuni sunquykuqa sinchita sunquypiqa cosapuni kasarqa chay presidentepi t'ukurini chayqa kuraqña kan warminpis chay uj kaq damaqa kuraqstuña ñuqa imatapis paykunaman quyta jina sunquypi lluqsimurqa Africamanta Africapi tiyan askha unqusqas pero mana paykuna tratamientota jap'iy atinkuchu Coreaman jamunqanku chayqa ñuqayku pusay munayku allin kaq hospitalman chantapis chaypi sumaqta qhawarichiy munasayku paykunata. Chay guardaespaldaswan chay uj kaq damawan phisqa runas jamurqanku Diospa ñawpaqenpi manchaytapuni pachi qorisani. Payqa chay presidenteqa tukuy ima munasqayta payqa quwaq ch'isipis ñuqayku mikhusarqayku chayqa muspharinapaq jina kasarqa ñuqa munarqani tukuy iglesiamanta ñuqaykuwan khuska cenanankuta pero mana chayqa atikuqchu mana atikurqachu. Tukuy sumaqtapuni kallparispa kay aywayaq wiñarisan chay presidente rayku chay llamba presidente rayku chantapis ñuqayku edificiota sayarichiyku chay jallp'a puchun chaypi tukuy imata ruway askha cosasta ruway munayku payqa manchay ocupasqa kashan. Mana kanchu tiempo yuyarikunapaq tukuy runasmanta paypataqa payqa pachaq runaswan tinkun sapa p'unchay jinapuni kasan aywayejpis kachun chay fe kawsaymanta aywaymanta payqa sunqunta sumaqtapuni kicharin. Chay presidente Lugopis Lungoqa tukuy llamba suyuta cristianosman tukuchisan canal cristiano ruwan ashkhatapuni pay llank'arisan tukuy sunquykuwan chayrayku paykuqa allin jamunki Coreaman nispa bienvenidata qusayku. Ñuqa yachani Dios saqisqanta presidente Lungo jamusqanta ñuqa mana comparakuyta atinichu chay presidentewanqa pero chantapis runa masi jina kaspa kayku chantapis ayllu uj ayllulla kaspinayku ñuqayku chayrayku ujlla kashayku Diospa ñawpaqenpi manchaytapuni ñuqa pachi qurisani paywan khuska Coreapi manchaytapuni ñuqa t'ukurini chantapis sunquy manchaytapuni kuyurin. Bibliapi qhawarinchejqa Jesucristo kay jallp'aman jamorqa. Uj p'unchayta chay escribas fariseoswan ima chay warmi juchachakusajta taripasqanku. Paykunataj nerqanku yachachej Señor kay warmita khuchichakusajta taripayku. Moisesqa kamachiwayku kay jina warmista rumiwan ch'anqaykuspa wañuchinaykuta, qanrí imatataj ninki? Nispa. Chanta Jesucristo makiwan pampapi qhelqarisarqa. Pichus mana juchayoj qankuna qallariychis ch'anqaykuyta kay warmita nispa. Chayrayku paykunaqa ujmanta uj t'ukuriytawan qhepakorqanku. Paykunapis pecadores karqanku, mana chay warmi khuchichakojllachu. Chayrayku Jesús chay warmita nin, maytaj chay runas juchachasarqanku chaykuna, maypitaj kashan chay condenasarqanku chay, mana kaypichu kashanku Señor nispa. Ñoqapis nillataj juchachaykichu, kunanqa ripuy amataj ujtawan khuchichakuychu nispa. Ñoqanchis, ñoqayku, a ver, imatataj kunan niyta munaykichis? Kay warmeqa sut'itapuni pecadora kashaspa apasqa karqa Jesuspa ñawpaqenman. Kay warmeqa kay perdón de pecadota tarikuspa payqa llimphu kutirerqa. Jayk'a watataj chay jayk'a watataj pasarqa kay kananpaj? Ma uj p'unchayllapis karqachu, ni uj p'unchayllapis pasarqachu. Chantapis uj phanillachu? Ñoqanchis kaypi t'ukurinanchis tiyan. Kay Bibliaqa cheqapuni kashan. Kay warmi Jesuswan tinkun chaypiqa mana askha tiempochu pasarqa. Payqa tukuy pecadosninmanta perdonta tarerqa. Kay warmiqa ñoqa t'ukurini imaynachus pay kay nejmanta kutirisqanta, sonqonpi paypata manchaytapuni agradecimiento junt'a kasharqa. Ñoqa wañunay karqa ch'anqasqa, chantapis Jesús uj warmi ñoqa jina kawsanayta, chantapis payqa nisawan kutiriy nispa. Chay chhika rumis ch'anqaykuspa wañuchinawanku karqa, pero chay chawpipi Jesús kawsayta qowan. Chantapis kawsayniypi ñoqa mana jayk'aj Jesusta qonqay atiymanchu. Kay Bibliata ñoqa qhawarini chayqa kunan p'unchaypi. Kunan p'unchay ashkhapuni kashan tukuy ima ñoqanchis ruwasqanchis kay perdón de pecado tarinanchikpaj. Kaypi sut'itapuni Jesucristo kaypi kashan. Chay warmi pecadoyoj kajpis chaynejpi kasharqa. Payqa pecadota ruwarqa, khuchichakorqa, payqa wañunan karqa rumiwan ch'anqasqa. Mana payqa wajnejmanchu rerqa. Payqa Jesuspaj ladonpi kasharqa. Jesuswan tinkun chay ratopiqa jayk'a tiempotaj pasarqa? Uj phani o uj chininis? Tukuy pecadomanta payqa t'akakorqa. Chay warmita qhawarinchis kutirisajta chayqa, pay k'umuypuspa pachi pachi maestro nispa, pachi pachi yachachej nispa payqa nisarqa. Chay rumisqa umayta p'akinan karqa, wasniytapis p'akanan karqa, uyaypi chaywan ch'anqanawan karqa, ñoqaqa llawarlla kanay karqa, ñoqa wañunay karqa, pero mana ni heridallatapis ruwarqankuchu. Chantapis wasiyman kutirisani kay perdón de pecadota tarispa. Kay gracia kay Bibliapi parlashan chayqa, kay gracia kunan p'unchaymantapis sinchi karunchasqa kashan. Coreapi diácono kanapaj, bautizota jap'ikunapajqa uj wata, kinsa wata tardanku. Wakin runasqa 30, 50 jinata paykuna pecado chawpipi kashanku. Kaypi sut'itapuni kay warmiqa khuchichakorqa. Payqa wañunan karqa ch'anqasqa. Chantapis maldecisqa kanan karqa, pero Jesucristo paytaqa chaynejpi nichus Jesús chaynejpi kanman karqa, kay jinachu kanman karqa? Jesús nichus chaypi kanman karqa, payqa ayqey atinmanchu karqa chay rumi ch'anqanamanta? Jesús nichus chaypi kanman karqa, payqa ayqey atinmanchu karqa wañuymanta? Jesús nichus chaypi kanman karqa, paypataqa suyaynin kanmanchu karqa? Jaqay warmeqa imaynataq tukunman karqa? Aya jinachu tukunman karqa? Mana relojwan ñuqaykuqa midikuchu may chhika chininitachus tardarqa. Jesús chayrayku chay warmita ruwarqa chay juchamanta lluqsinanta. Sonqonpi chay warmitaq payqa fornicación karqa, chayrayku pay khuchichakurqa. Chantapis manchay karqa sonqonpi, payqa manchay mancharisqacha kasarqa, uchhikamanta chay rumiqa umayta ch'anqawanqa, senqaytapis p'akinqanku, chantapis yawarlla kasaq chay rumirayku. Chantapis cheqallamantachá pasapunqa nispa. Chay warmiqa jina karqa. Pero Jesuswan tinkuspaqa chay ratopi tukuy ima tifrarerqa. Chay warmiqa jinallapuni kasarqa, pero Jesucristo sonqonpi tukuy imata payqa tifrarerqa. Khuchichakusqanmanta pay ni imatapis ruwarqachu. Payqa Jesusllawan tinkurqa. Chay ratopi Jesuswan tinkurqa uj chininispi. Tukuy pecadonmanta Jesusqa llimphuchasqa, payqa t'aqasqa karqa, chantapis manchay kusisqa wasinman kutirerqa. Ñuqa chaqatapuni t'ukurini chay warmipi. Jesús payta nin, ñuqapis manallataq huchachaykichu, kunanqa ripuy, ama uktawan huchallikuychu. Jesús pachi pachi, imaynatataq pay agradecimientota qurqa tukuy chaymanta kunan kutirispa. Askha tukuyniyuqcha kasarqa, kayqa chiqapuni kasan, manachu musqhusani? Ah, kawsasqa kasani, nichu pipis rumiwan ch'anqaykuwan? Mana ñuqa imatapis ruwanichu, Jesús tukuy kayta ruwan. Kayqa kasan Jesuspaq ñannin. Kunan p'unchay 10 watatapis cresanku, 20 watatapis cresanku, pero paykuna pecadorosllapuni kasanku. Kunanqa iglesiaman risanku kanpis, chaypi allin kaq pastorwan tinkunku, pero mana Jesuswan tinkuy atinkuchu. Paykunaqa mana Jesuswan tinkusqankurayku pecadorosllapuni kasanku. Imaraykutara? Pipis maypis kachun, imapis kachun pecado ruwasqanku, adulteranku, imatapis, ima saqra ruwasqankupis, Jesuswan tinkunqanku chayqa mayqinpis pipis kachun chay pecadorqa, Jesusqa paykunata saqin yuraq rit'ita hina, mana uj segundollatapis chay tardanchu. Chay paykunata saqin santos, llimphus, chayta qhawariychis. Ñuqa Apcotonman rirqani chay pacha, ñuqa manchaytapuni llarqhayta pasarerqani. Uj p'unchay sonqoypi sinchi llakiy karqa. Ñuqa orani chay chhikata, imaraykutaq Dios mana mikhunata quwanchu 3 p'unchayña, 5 p'unchayña, imaraykutaq mikhunata mana quwanchu? Chay ratupi uj palabra Diospata hamuwarqa, mana feyniyki kanchu, Señorqa chuqasunkiñachá, imaraykutaq mikhunata mana qusunkichu? Chay sonqo ñuqapi lluqsirqa. Chantapis kay Bibliata ñawirispa, ñuqa ñawirirqani, imatataq ñawirirqani? Jesusqa khuyarikurqa ashkha runasmanta. Kinsa p'unchayña paykunawan kasani mana mikhunanku kanchu. Jina purinqanku chay paykuna llawchuyanqankucha, paykuna chawpipi tiyan runas karumanta jamunku, chayta ñuqa ñawirini chayqa chaypi. Chayta ñawirispa Jesús riqsirqa jaqay runasta, sut'itapuni payqa wakicherqa paykunapaq. Chantapis imaraykutaq ñuqata mana yanapawanchu, imaraykutaq mikhuyta mana quwanchu. Chaymanta uj tiempo pasarqa. Ñuqa cheqatapuni qhawariyatarqani Jesús ñuqawan kasqanta, ñuqa llarqhaypi kanay karqa, chantapis Dios ñuqapaq mikhuyta wakicherqa. Ñuqa phutiyniyuq kasaqtiypis ñuqa qhawariyatarqani imaynatachus Jesús llank'arisqanta. Sumaqmantapuni kasan kay fe kawsayninchis. Uj wata pasqamanta, 20 watas pasqamanta, kay fe kawsayqa poqoynin kay fe kawsaypiqa 2000 watapiña junt'asqa kashan. Chayrayku qankuna chayta jap'inkichis chayqa qankuna santosman tukunkichis. Mana ñuqanchis pesachikusqanchiraykuchu, mana ofrendasqanchiraykuchu, mana ñuqa cheqa runa kasqanchiraykuchu. Kay salvacionqa ni ima qhawananchu tiyan ñuqanchiswan, sinoqa kayta Señor ruwasan. Kayqa Señorpaq ruwasqan sunqunchispi jap'inalla kasan. Wawqis Iglesia Canaán Misión Buenas Nuevasmanta qankuna sutimanta kayta qhawariychis, ñawiriychis. Kay warmiqa khuchichakurqa, payqa ch'anqasqa wañunan karqa. Hayk'a watataq pasarqa pay kutirimunanpaq? Hayk'ataq pasarqa pay kawsarinanpaq? Hayk'a killataq, hayk'a killa, hayk'a p'unchaytaq karqa? Mana payqa chay ratu tarirqa chay perdonta. Imaynata pay rurqa? Atikunmanchu chay ratupi? Uj pesachikuy munan chayqa mana atinchu. Imaynatataq uj ratullapi atinman? Bibliapiqa kay warmiqa khuchichakusqa chay ratupiqa chaypiqa chayqa mana paypaq purisqanman hinachu, imaraykutaq qankuna hina tiyankichis? Kunamanta ñawpaqpi kuna oranay tiyan, diezmotapis paganay tiyan, qhapaq kanaypaq, Bibliata astawan ñawirinay tiyan cheqan runa kanaypaq. Mana kay kawsay fe ima ruwaspachu conseguinchis, mana kay ruwaspachu ñuqanchisqa unqunchis, pichus thaniyachiwanchis chayqa kashan Señor. Qankunata pichus thaskirisunkichis Señor kasallantaq. Dios junt'asan tukuy kayta, Jesús junt'asan tukuy kayta. Chayrayku chay warmita khuchichakusqamanta nispa, ni ñuqapis huchachaykichu nispa. Hayk'a tiempota pasarqa? Ni phisqa chininishllapis pasarqachu. Chay phisqa chininipi chay warmi khuchichakusqamanta payqa tukuy pecadomanta t'aqakurqa. Mayqata kashan kay ch'ampa? Payqa Jesuspaq palabranpi creen. Bibliata ñawirisanchis kanpis ñuqanchisqa. Jesús niwan llimphuchawasqantaña, pero ñuqa pecador kani nisallanipuni. Chantapis Diospi crees runachu kankichis chayqa? Chantapis kankichis runa Señorta sirvej. Mayqenpis kachun t'ukuynikichikqa Señor llimphuchawan chayqa, chayqa junt'asqaña kasan. Chaypi nisan llimphuchawasqanchista, chaypi nisan mayllasqaña kasqanchis tukukunña. Kunan imaynata yachachisanku? Coranpipis, coreanopipis tukushan da palabrawan nisqa, mayllasqaña, mayllasunchis. Mayllasunchis nisanku. Señorqa hampiwasunchis unquymanta, mayllawasunchu? Mana hinachu kasan, payqa mayllawanchisña, chantapis santo saqiwanchisña. Bibliapi hinata nisan, hinata qhawachisawanchis. Kay kaws kay fe kawsaypi imaynata kasan? Chay warmi khuchichakusaspa payqa taripasqa karqa chay ruwasaspa, chay fariseos paytaqa aysaykachasqanku, saruykachasqanku, chantapis thoqaykusqanku. Hinata paykuna ruwarqanku. Pero Jesús imanintaq? Ñuqapis manallataq huchachaykichu. Kunanqa amataq uktawan huchallikunkichu nisan. Kaypi ima nisantaq Biblia? Ñuqapis manallataq huchachaykichu. Señor Jesucristo hinamanta kaypi rimarisan. Kanchu kanmanchu pipis condenaq ñuqanchista? Ah, ñuqa tarde chamuni, mana Bibliatapis ñawirinichu, tukuy imata qankuna nisankichis, mana hinalla. Pero chaywanpis Jesús nisawanchis, Señor nisawanchis, ni ñuqapis huchachaykichu nispa. Imarayku hina niwanchis? Qankuna yachankichischu imatachus Jesús ruwasqanta mana condenawa condenanawanchispaq? Ah, payqa tukuy imataña tukuchan. Cruzpi payqa payqa kunan yuyarikurqa paypaq adulterasqanta. Ah, payqa nirqa ñuqa wañunay tiyan rumiwan ch'anqasqa. Chay warmi hina t'ukurisarqa. Chantapis Jesús uj hinamanta payta nisan. Fariseos payta nirqanku, fariseos chay escribas nisqanqa uj hinataq karqa, chaymanpis Jesusqa uj hinamanta payta nirqa, ñuqapis manallataq huchachaykichu kunanqa, ñuqawan khuska niychis, ñuqapis manallataq huchachaykichu. Pitataq chayta nisan? Pimantaq chayta nin? Ñuqata? Pitataq chayta nisan? Tukuyman, tukuyman kay pachapi nisan, hinata ñuqanchisman nisawanchis. Runaqa runaqa t'ukuyninpi chinkan, mana lluqsiy atinchu t'ukuyninmanta, chantapis t'ukuyninpi kasanku qhipakusanku. Chay ratupi chay Jesuspaq palabranta hap'in chayqa, uqa Jesuspaq palabranpi kawtivakun mana t'ukuyninpichu. Amén. Chayrayku qankuna creeyta munankichis chay resultadota qhawarispa mana chayqa Jesuspi creeychu kasan. Mayqintaq kashan chay tukuyqa ni ñuqapis huchachaykichu nispa. Ñuqan qankunata waturiyta munaykichisman. Chay warmiqa niraq condenasqa kasaspan hayk'a tiempotaq pasarqa? Payqa Jesuswan tinkun, chantapis nisan, mana ñuqapis, manallataq ñuqapis huchachaykichu. Chay ratupi chay palabraqa tukuy pecadon chay warmiqtaqa tukukurqa, tukuy tukukapurqa. Kay kashan fe kawsay. Qankunata tiyanchu pecadoykichis? Chay pecado qankunataqa phutichisasunkichis, pero chaywanpis Señor nisan mana condenasqayki condenananta. Unquynikichischu tiyan? Ah, Señor nisallawanchistaq kamaykita uqharispa puririy nispa. Jesuspaq palabraqa uj hinata kasan t'ukuynichisman. Ah, ñuqayqa unquyniyuq kasani, llakiyniyuq kasani, hina nisanchis. Pero Jesús nisan mana ñuqa pecadoykita llimphuchaniña, cruzpi llimphuchaniña nispa. Tukuy unquyniykita ñuqa hampiniña, qanqa kanki saludniyuq, qanqa kanki santo, qanqa chiqa runa kanki. Kay kashan kay Bibliaqa. Chantapis runas nisqanku kay 2000 3000 tiempoña qhelqasqanku kay Bibliata. Mi 1000 watastaña uj santo kayta munasqanku, 1000 watas qhepataña uj santo perdón de pecado tariy munasqanku. Mana jinachu kasqanku kunan phanipi kay warmi adulterio ruwasqanqa payqa taripasqa karqa huchachakusaspa askha runa rumiwan paypaj muyuyninpi kasharqanku payta ch'anqaykunankupaj. Pero Jesús chaypi kasharqa, pero chay pecado llimphuchasqaña karqa. Paykuna rumi hap'isaqtinkuqa chay pecadoqa llimphuchasqañachu karqa arichu manachu? Chay pecado llimphuchasqañachu karqa paypata? Ah, Jesusqa nillantaq ni ñuqapis huchachaykichu nispa ñuqanchisqa chaypi creenchis, ñuqanchis creenchis mana chiqa runa kaspachu creenchis, sinoqa kay palabrapi creenchis chiqa runa perfectos kasqanchista. Amén. Qankuna creeyta munankichis resultadota qhawarispa. Chayqa kasan kay pachapi hina creeyta, hinata kay pachapi creesanku Jesuspi. Pero Jesuspi creeyqa kashan chay palabranta feywan hap'ispa. Chantaqa qankuna kankichis santos. Khuchichakunkichis chaypis mana pipis kanchu rumiwan ch'anqaj qankunataqa. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Kunan p'unchaypi Jesuspi creespa chay chhika runa nisanku. Allin p'unchay, kusi p'unchay, kusi p'unchay. Chay p'unchay tukuy pecadonchista Señor llimphuchan nispa paykuna nirsanku. Testificasanku, takisanku, Señor tukuy pecadosninta llimphuchasqanta chantapis oranku. Oh, kay pecador khuchi, perdonay Señor Jesús, pecador khuchi kani nispa paykuna orasanku. Ah, Señorqa iskaychasqacha kanman pantaq. Kay t'ukuyninchisqa Diospa palabranwan mana kikinchu kasan ñuqa chantapis warmita nirqani. Qanqa feyniyuq kayta munanki chayqa tukuy t'ukuyniykita qanqa chuqanayki tiyan nispa. Chantapis kay Diospa palabranta sunquykipi hap'ikunayki tiyan. Ñuqa chiqatapuni suwarqani sinchitapuni chantapis askha llullakurqani askha pecaduyuq kasarqani. T'ukuyniypiqa chanta pantasqa kasharqani askha t'ukuy karqa t'ukuyniypi. Chantapis nisarqani qan pecador kanki, maldisqa kanayki tiyan, qanqa infiernoman rinayki tiyan chantapis wañunkicha nispa. Qhawaris qankuna imayna llakisqachus ñuqa kayman chaymanta. Pero kay Bibliapi imatataq ñuqata nisawan? Ah, chay Señor Jesucristo nillantaq chay warmita ni ñuqapis huchachaykichu nispa. Jesusqa mana chay warmillatachu nin, chantapis ñuqata chay kikillantataq niwan. Amén. Amén. Kunan chaymanta qhawarispa ujinataq kasan Bibliawan qhawarisun, qhawarispa. Hayk'a watamantataq Jesús kay warmi Jesuswan tikusqanmanta hayk'a watamanta perdón de pecadota kay warmi tarirqa? Pay imata ruwanan karqa? Ah, Jesús llank'arirqa kay warmiqa ni imatapis ruwarqachu. Amén. Ñuqanchis qhawanchis kanpis kay Bibliata. T'ukuyninchis ukhupi kay Bibliata ñawirispa mana kay palabraqa sunqunchispichu quedan. Mana t'ukuyninchispichu. Kayqa hatun ch'ampapuni kasan. Chay warmichus khuchichakuspa Jesuspa ñawpaqinpi ninman karqa. Ah, Señor pacha quyki mana condenawasqaykimanta. Pero tukuy kay pachapi yachanku ñuqa khuchichakusqayta, chantapis ñuqata taripawarqanku khuchichakuspa. Hinata pay ninman karqa chayqa Payqa pecadorlla pecadorllapunchá kasama karqa. Chayrayku nispa feyniykiman hina kanqa nispa. Ah ñuqaqa adulterani, pero Señor si qanchus niwanki mana condenas condenanawaykitaqa, mana chaytaqa michiq ni yachachipis nisanchu, sinoqa Jesucristo nisan. Ah chiqapuni kasan mana condenawankichu nispa. Ah ñuqa creesaq mana condenawan condenanawaykipi kay kashan kay fe kawsayqa Jesuspi creey. Kunan p'unchay, kunan paqarinpi qankuna t'ukuyninkichista tikrarinkichis chayqa kunan paqarin mana qhawasqaykichisraykuchu ni uyarisqaykichisraykuchu ni ruwasqaykichisraykuchu kay palabras nisan ni ñuqapis huchachaykichu mana chay warmillatachu nerqa chantapis ñuqanchista kikillantataq nisawanchis amén nisawanchis hina kasan ñawpaq mosoq testamentopi kay Diospaq palabranqa kay Diospaq palabranta ñuqanchis creenanchis tiyan qankuna t'ukuyninkichista saqinkichis chayqa y creenkichis imaynachus kasqanta qankunaqa cambiankichis Jesús hina. Tukuy atiyniwan Jesús qankunapi llank'arinqa chantapis kallparisunqa kallpata qosunqachis kay pecadota atipanaykichispaq chantapis qosunqachis sonqota qankuna tukuy sonqo alabanaykichispaq. Supayqa mana Jesuspaq siminta wisq'ay atirqachu. Jesuspaq siminta wisq'ay atinman karqa chayqa ni niyma atinmanchu karqa ni ñuqapis huchachaykichu nispa. Kay warmiqa wañuchisqa kanan karqa. Pero supay mana Jesuspaq simin wisq'ay atirqachu. Haqay rimay kay rimayqa Jesuspaq siminmanta lluqsirqa. Ñuqapis manallataq huchachaykichu nispa. Kayqa mana chay warmillamanchu nin chantapis Jesusqa ñuqanchista kikillantataq nisawanchis. Sapa ujninchikta nisawanchis sut'itapuni kaypi. Chantapis chantapis ner hampikunkiña llimphu kanki chiqan runa kanki santo kanki champis hinata nisawanchis hinata payqa parlarisawanchis. Qankunaqa ama qhawarikuychischu sinoqa ñawisniykichista Jesusman churaychis. Y chantapis chay palabrata sonqoykichispi hap'inki chayqa qankuna qallarinkichis uj hina kawsayta kunanmanta ñawpaqman. Kay palabra qankunata pusasunqa chayqa kay palabra qankuna ukhupi kasan chayqa pusaykachasunqachis. Chantapis kikin Jesucristota ruwasunqachis. Jesucristoman aylluyku salvacionta hap'inku chantapis paykuna salvo kaspa hatun manifestación kanqa. Ñuqanchis ukhumantapuni kayta qhawarisunchis. Imaraykutaq espíritu qankunapi mana manifestakunchu? Imaraykutaq qankuna laqhapi tiyanaykichis? Imaraykutaq qankuna pecadores kasqaykichista nisankichis? Tukuy ima qallarin qankuna mana kay palabrapi creesqaykichismanta kay palabra nisan. Mayqanpis kachun pecado ruwasqaykichis, mayqanpis saqra ruwasqaykichis kachun. Biblia nillantaq cruzpi saqiwanchis astawan yuraq rit'imanta nispa. Tukuy t'ukuyniykichista waq ladoman chuqaspa qankunaqa kunan tukuy chayta chuqaspa ñawisniykichista churaychis Jesusman kay palabrata sonqoykichispi waqaychaspa kay palabrata sonqoykichispi hap'ispa kunan phaniypi tukuy santos kaspa hatun atiyniyuq kankichis. Chantapis kankichis runas sinchi kusiyniyuq hinamanta allin hinamanta tukunkichis Jesusman Jesusman kikin qhawarikuq. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Karqa kan runa King Kimson nisqa kay pastorqa Comchu llaqtamanta kasan. Payqa atin juchayoj kasharqa chaywan chaymantaj carcelman rerqa. Chaypeqa k'umallejpis maqanakusanku. Chay runas guardia qaylla kasanku chaypi chanta iskayninku maqanakunku chayqa chay guardiaqa castigan mana juchayojta, pero chay uj chay sajra kajtaj libre kashan pay chayta qhawarispa manchayta phiñakoj guardiaspaj. Uj p'unchaypi paytaqa encargado calefaccionmanta churasqanku chaypi uj fierro karqa chay fierrota llant'a ukhuman pay sat'iykoj chantapis chay ninapi pay q'oñichis chaytaqa 10 centimetros jinata pay khuchurqa y chantapis jallp'a ukhupi payqa pakaj sapa kuti llank'aj rispa pay chay fierrota afilaj cuchilluta jina payqa afilasarqa chantapis uj killa pasarqa uj killapi chay fierroqa cuchilluman tukorqa chayta bolsilluman pay churaykorqa chantapis pay pasilluman rerqa chaypi payqa chay guardiawan tinkorqa chantapis kunkanman pay churaykorqa chay cuchilluta imataj imataj nispa chay guardia nerqa imataj imataj nispa payqa sut'inyasqa anka qhepakorqa. Ñoqaqa mana allin tratota kaypi jap'inichu kay pachamanta waj pachaman ripuy munani pero mana sapaychu riy munani sinoqa qan munani rinaykita ñoqawan chay guardiaqa ankapi tukorqa chayqa chantapis payta uj ch'usaj habitacionman pusarqa chaypi qonqoricherqa kuyurinki chayqa wañuchisqayki nispa nerqa. Chantapis kay guardia chay carcelpi wañunan karqa tukuy tutantin paykuna manchaytapuni rimarikorqanku sut'iyanankama chay puñuna horaña karqa chantapis apamorqanku jatun columnata chay perqata urmachinankupaj iskayninku chaypi kawsarerqanku nanachikorqanku kanpis chanta kawsarikorqanku. Chaymantapacha ni pipis paywanqa maqanakoj karqachu jinata jinata tiyasharqa payqa chay ratopi waj convicto kallarqataj chay carcelpi payqa soldado karqa chay pistolawan payqa sojta runata wañuchisqa kay runaqa payqa ñañi kasharqa carcelpi mana yacharqachu jayk'achus kay pena wañunanpaj jap'irqanata payqa iskay sonqo kasharqa y paytaj nerqa payta imaynatataj qanki jina ñañi kashanki nispa payta nerqa payman qosqa libro Perdón de Secreto y el Nuevo Nacimiento ñoqa qhelqasqayta payqa ñawiriyta qallarerqa ch'isiyayninmanta tardenpi qallarerqa ñawiriyta ch'isiyaykuypi 22 uj paqarinninpi 23 paqarinninpi sumajpuni kay kasharqa payqa sinchi ñawirispa mana entiendey aterqachu wawqey yanapariway mana q'aya q'aya mana mana kunanpuni yanapariway nispa kay ima niyta munan kay jina niy munan nispa alli allin kashan nispa payqa ñawirisharqa chantapis sut'iyamusharqa tukuy pecado sonqonpi llimphuchasqa karqa payqa sumajtapuni tifrarikorqa y chantapis allin kasharqa imanisunki pay carcelpeqa tiyan umallej budistas umallej cristianos umallej católicos paykunaqa ángeles jina kashanku. Payqa 10 watata carcelpi tiyasqa mana ima pecadotapas ruwasqankutachu. Chayrayku paykunaqa tukuy pecado llimphuchasqa kasqanta. Carcelpiqa mana pecado ruway atinkuchu. Jaqay runa carcelmanta lluqsispaqa 2 watamanta kutirillankutaq, 3 watamanta kutisallankutaq, wakintaq watamanta kutirsanku, wakinkunata 6 killamanta, 2 killamanta wakin kutisallankutaq. Pay chayta qhawarqa. Payqa tukuy kallpanta chinkachirqa chayta qhawaspa. Chhika k'acha runas hinata kutirimusallankutaq. Ñuqa lluqsis chayqa uj killapi kutirimullasaqtaqcha nispa payqa llakiyniyuq kasarqa. Tukuy kawsayniyta carcelpi kawsakusani. Nichu kama imaymanapis kaymanta lluqsinayta, ñuqa sayk'usqaña kani carcelpi. Nichu kaman imaynachus mana kayman kutirimunaypaq. Payqa sinchita t'ukuriq kanpis mana ñanta tariyatiqchu. Chantapis ñuqata pusawanman. Payqa uj runa karqa iglesiawan amurallasqa tiyakuq. Chantapis uj p'unchay pay yuyarikurqa, kay libro qillqaqqa chanta uj karkata ñuqaman qillqamuwarqa, apachimuwarqa pastor ñuqaqa. Pastorkuna ñuqaqa carcelpi kasani huchasniyrayku. Kunan carcelman lluqsiytawan ñuqa pecado ruwallasataq, mana ñuqa kutimuy munanichu carcelman, qan ñuqata yanapariwankimanchu nispa. Ñuqata payman qillqallarqanitaq. Libre kanki chayqa, chayanki chayqa hamuy iglesiaman nispa. Wataqmanta payqa cartata ruwallarqataq tatanman. Tatay chay p'unchay chay fechapi 10 watataña ñuqa mana qanta qhawariykichu, ñuqa libre lluqsisaq. Ñuqa qanta qhawariyta sinchitapuni munayman, pero pecadoman urmallasaqtaqcha nispa. Ñuqaqa pastorwan pusachikuyta munayman. Mana sino ñuqa riyta atiymanchu qanwan khuska. Chantapis tatan payta nirqa. Ñuqa llakikuyki askhata, pero sichus qaynejta qan alliyanki chayqa ñuqa aguantasaq nispa. Payqa carcelman lluqsisqantawan iglesiaykuman hamurqa. Chaypi uj ch'usaq habitación karqa, pay uj watata chaypi tiyasarqa. Nichus iglesia kanman karqa chayqa ñuqa carcelman kutiyman karqa 6 killa pasan, chantapis 9 killa, uj wata pasan. Mana creenapaq hina karqa, mana payqa carcelman kutirisarqachu. Ñuqa tiyayta atisaq mana carcelman kutispa. Chaymanta uj watamanta ñuqa nirqani hamuy seminarioman yaykuy nispa. Pay manchay kusisqapuni kasarqa mana carcelman kutirisqanmanta. Qankunapis manchay kusisqacha kankichis mana pay carcelman kutirisqanta. Payqa manchay kusiypi tiyakusarqa. Manchay kusisqa pay kasarqa mana carcelman kutirisqanmanta. Chantapis seminariota tukucharqa. Seminario tukuchasqanmanta karqa chaypi uj k'acha sipakitu. Ñuqaykutaq mediadormanta ruwarqayku, chantapis paykuna casarakurqanku. Paykuna manchay manchay kusisqa karqanku. Kunanqa uj kawsayta mana muspharillarqankupi chinata paykuna kawsarisarqanku. Kunanqa llank'arisan ministro hina. Sinchi k'achatapuni pay llank'arisan. Tukuy ima k'achatapuni pay ruwan, ni pipis misionpi pay kikinta ruwayatinchu, ni taripayatinchu, sinchi k'achapuni kay karisan. Payqa kay palabrallapi creen. Hinamanta kawsayninchis tifrarikun. Kay palabraqa kashan Jesús. Kay palabrata creenchis Jesús pecadonchista llimphuchasqanmanta, chantapis libre kanchis kay pecadomanta. Ni ñuqapis manallataq huchachaykichu nisan, chay palabrata hap'inchikqa ñuqanchis t'aqakunchis pecadomantaqa. Tukuy kay palabrata aceptanku chayqa, ñuqanchis libre kanchis. Chay runas pecado chawpipi kasanku, chayqa apuestaspi kasanku, fornicación chawpipi kasanku. Kunan chay runasqa Jesuspa palabranta uyarispa paykunaqa cautivasqas kasanku Jesuspi. Chay fornicación chawpipi kasanku chayqa paykuna esclavos kanku fornicacionmanta. Qullqipi cautivos kanku chay esclavos qullqimanta kanku. Hinamanta paykunaqa kanku esclavos paykuna tukuy chaymanta. Jesuspa palabranpi creespa siervos Jesuspata ruwakunku chayqa chay ratomantapacha justicia, santidad, chaymantapis Jesuspa sinceridadnin llank'ayta qallarin qankunapi. 1962 watapi salvacionta ñuqa hap'ikurqani, chaymanta 60 wataña pasan, ñuqa tikrarikuni, hina sunquy kasan. Señorqa mana cambianchu, payqa santo kasan. Ñuqanchis Señorpi kanchayqa kay evangelio obrata ruway atinchis. Chaymantapis lluqsisanku salvos runas. Ñuqa kay palabranejta cambiani. Askha runa tiyan paykunapis cambiarisallankuta kay palabrata uyarispa. Mana allin kachu kasani ni astawan qullqiyuq wakinmantachu, sinoqa Jesucristo ñuqa ukhupi payqa pusas sunquyta apasan. Jesuspi creespa, kay palabrata creespa, kay palabrata creesqaymantapacha. Jesuspa sunqunqa sunquy ukhuman yaykun, chantapis ujlla Jesuswan kani chayqa ñuqaqa llawchu kani, mana kallpayuq, pero kikin Jesuswan chayqa ñuqa kikin pay kasani. Chaypi Jesuspa manifestacionnin lluqsin, ñuqa chantapis tukuni huch'uy Jesuspi tukuni. Mana askhachu faltan. Munasqa wawqis, Jesusqa chiqa runasta ruwawanchis. Haqay warmi Jesuspa palabranta uyarispa ni ñuqapis huchachaykichu, kunanqa ripuy amata huktawan huchallikuychu nispa. Chay palabraqa warmiq sunqunman yaykurqa. Jesús mana condenawanchu. Chantapis mana condenasqachu kasun. Jesusqa manaña yuyakunchu pecadonchismanta kunanqa. Chay pecado dominasarqa condenación, nanay, chay dominasarqa sunquyta, pero chaypi Jesuspa palabran sunquyta hap'isan, chantapis payqa pusasawan. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Qankuna mana imatapis ruwaychischu. Dios nerqa t'ukuyniykichisqa ujina kasan t'ukuyniyman, ñanniykichis ujina kasan ñanniyman. Diospa t'ukuyninqa ñuqaypaq t'ukuyninwanqa ujina kasan. Ñawpaqta cautivasqa karqani t'ukuyniywan, t'ukuyniyta saqispa. Kay Diospa palabranta ñuqa hap'ikuni feywan qhawarini chayqa, chay palabrata qhawarispa sumaqmantapuni Diospa palabran kawsasqa kasaspa hatun atiyniyuq llank'arin. Manapis qankuna cambiayta munankichischu, Jesús hina cambiankichis. Qankuna niqta Dios llank'arinqa. Chay pecado khuchi mana mayllayatikurqachu, pero llimphuchasqa kasan chiqamantapuni. Señorpaq santidadnin ñuqata k'uyuykuwan Diospaj atiyninpis ñoqapi llojsin, chantapis Jesús jina kawsakusayku, jinata ñoqayku kawsakusayku. Nichu chayqa sumajmantapuni kasan? Ujtawan ñoqa nisaj, chay warmi khuchichakusarqa, hayk'a watamantataq Jesuswan tinkusqamanta pay tijrarerqa? Hayk'a watamanta pay tijrarqa, cambiarqa? Chay ñaqanpi pacha payqa chay palabrata uyarisqamanta y sonqonpi hap'ikusqamanta payqa cambiarqa. Ñoqapis manallataq huchachaykichu nispa, anichu huchachasqa kasaq nispa, niñachu kunanqa maqasqa kasaq nispa. Kunan chay palabra payman yaykuspa payqa manchay kusisqa kasarqa, chaymantapis pachi pachi qosarqa, chayqa paypi ruwakusarqa. Chay palabrata Jesuspata aceptaspa, chay palabrapi creespa, ujlla kaspa Jesuspa sonqonwan, jinapi Jesuspaj atiynin ñuqanchispi qhawarichikun. Ashkha watasta, manchay wataspi Jesuswan Jesuspi tiyaspa creespa, ñuqa saqra karqani, chantapis llulla karqani, suwakurqani, chantapis suwasqani, chantapis ñuqa nirqani justo kasqayta, ñuqa nirqani manaña pecadoy kanchu, ñuqa justo kani nispa, ñuqa chaypi creerqani. Imaraykuchus Jesús pecadoynejta wañurqa. Imaynata kama mana qan pecadoy kasqaykita, qanqa llullakunki. Jesusmanta qhawarini qanpiqa imata kasanku hina. Ah, qan niwanki pecador kasqayta, pero Jesús niwan mana pecadoyki kanñachu nispa. Ah, ñuqaqa Jesuspaj palabranpi creesaj, mana qanpaj nisqaykipichu. Chantapis ñuqa cambiayta qallarqani, cambiasarqani. Chantapis Señor qallarirqa llank'ayta. Kunamantapacha ñuqanchispis manaña qayna hina tiyananchischu tiyan. Amén. Amaña kawsaychischu imaynatas kawsanchis kunankama. Kay tukuy tukuyninchista chuqaspa Jesuspa palabranta creenanchis tiyan. Sichus uj chay palabrata aceptan tukuy feyniwan, kunanqa sonqoykichisqa Jesuspa sonqon hina kasan. Chaymantapis sumaq puquy lluqsinqa qankunamanta Jesús hina ruwanqa. Qankunaman yachankichischu manchay pachi qurqaykuta. 1962 watapi ñuqa perdón de pecadota tarirqani, chaymanta 60 wataña pasarpayan. Dios tukuy imata ruwasqa chay pachamanta pacha munasqas Jesús chay warmita khuchichakusqanmanta nisan. Maypitaq kasanku chay runas qankunata condenasurqanku chaykuna? Ah, Señor, mana kaypichu kasanku nispa. Mana pipis, Señor, nispa. Jesusta payman nirqa, ñuqapis manallataq huchachaykichu kunanqa amaña ujtawan huchallikunkichu nispa. Chay warmiqa khuchichakusarqa, pero chantapis Jesús nisan manaña payta huchachasqanta. Pecadota ruwan, pero Jesucristo payta llimphuchanña. Jesús ñuqanchisnata castigota pay hap'ikunña. Ñuqanchis payrayku santos kanchis. Jesucristo kawsaspa llank'an. Ñuqanchis kawsananchis tiyan chay Jesuspi creespa. Uj runa ñuqapi hinalla Jesús llank'arin sumaqtapuni qhawarikun. Chay expresidente Zambiamanta hamurqa kayman. Ñuqa chay p'unchay sumanchay kusisqapuni kasarqani. Qayna almorzayku khuska, chantapis reunión kapuwayku kunan p'unchaypi almorzaykuytawan risaqku Pusanman. Ñuqataq chay presidenteta nirqani. Uqqa wicharinan tiya Cateque nisqaman, hinata extranjeros ninku. Chayqa 300 kilómetros rin uj phanipi. Kaymanta Pusamanqa 40, 400 kilómetros kasan. Hayk'a tiempokama uj phani, iskay phani, kinsa phani, hinata tardan Pusaman chayananpaq. Imarayku sapa estacionpi sayaspa rin. Chayrayku extranjeros kaymanpuni wichariy munasanku. Ñuqa chay presidente nirqani q'aya haku Pusaman nispa. 300 kilómetros uj phanipi sas chayan rato chayqa. Si ujchus riy munan Pusaman riy o hamuyta munan 4 phanita tardanku, ñuqaykuqa ratopuni chayku. Ñuqanchis chayman wicharisunchis. Ñuqanchis qhawarimusunchis chay Lincoln yachaqkunata Teidopi. Chantapis risun qhawarimusunchis concierto coreografiamanta Pusampi. Mana ñuqa wasita presidentepaq ruway atinichu kanpis. Ñuqa sinchitapuni niyta munayman Llambiamanta hamunanta. Uj kaq damapis hamurqa manchaytapuni pachi payman qusayku. Uj kaq dama qan sayariyta atiwaqchu uj ratuta, disculpay. Ay, qué precioso. Payqa lliphirisan. Payqa presidenteta apoyaspa manchaytapuni k'ajirin kay uj kaq damaqa. Kay atukaq sumaq yupachay runasta ñuqayku invitayku. Kayman hamuspa controlta médicowan ruwachikuspa allin kaq doctoreswan ñuqayku munayku payku qhawarichikunanta chantapis tratamientota ruwanankuta. Ñuqa kuraqña kani nimatapis allin ruwanichu, pero Diospaq gracianta manchayta gracianta quwan kay presidente niqta. Manchaytapuni ñuqa agradecimiento hunt'asqa kashani. Ñuqapis munani qankunapis k'acha tiempota pasarinaykichista. Kay tukusqaymanta munayman qankuna payman chimpaykunaykichista saludayku, napaykurej. Allin kaq kashan kaypi kay palabra. Chay warmi khuchichakusqanmanta 3 watatachu salvacionta tarinanpaq tarirqa. Tukuyninta saqespa payqa chay palabrata creespa chay rato pacha payqa chay Jesuspaq chiqa nisqan qhawarichikunqa. Diospa ñawpaqninpi manchayta gracias quyku, kaypi tukuyku.